Aphrangsi RB Mixes Videos nangkelangdunver kadokave khei jutang jubat lammet lamchong kachinghon jirpo jirpi do-an aphan sitame neli ahin pen kardom nangchipiklo, kardom. Donmarlitum, pini alamjir labangke osomar arnam van pen rap. Mate osomar atum pensi ilitum arnam arje lir ketheklong, mate arnam pen hirjume kelong pu labangso alamjir pen neli pini pangcheng-iksi. Alam abangke lalo, thanbang aphan karcho arni ahut osomar atum pen nangkepi pajirpon labangso a-gift mate tokjir, ilitum kihi ason amu pensi pini abangke neli ilitum la non Sertalin karchoponji Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman jutang amanim along aphan, jasemet pet lo kimo along aphan neli birti pon-ik romrom mate sonse pon-ik romrom la methang a-diary along sitame tok pon-ikdetpo, athe mo bangso pirthe neli le ave-ikdet sitame neli so, neli so atum mate mo kevangjilang ove atum kahumri kejoi ke aphan birti ponji aphansi pini pen neli chesik-iklo. Lasi ladaksi lamjir tokte aphrang neli kenangsot la KYF mate Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen KCS lapen lammet lamchong pen ilitum ove kimi non modern generation along kacherapdun arpu kethedun, ilitum kapatirpidun nangji heihui aputhak isi hini birti pon-iksi labangso birti alo along mate labangso notebook along neli ketok pon-ik aphan chesik pon-iklo. Pini video ke la-an hik belo. Lasi mo birti tanglo pute masap sap ako nangpachini ponthu-ikpo, tangte non abangke la-an le ilitum apor abang pesang pon-ik koklonang.